Hello. Tahanya ini na pakamalo da bakaweda do. Daily routine short sentences. Ko munide taletari takto pipo pana. Takto pipo ti de pa ini na pathuo le patau mo ko munide satole miga sete dule huget sidike dule hekemi gda sekto pemula le pakamalo ko di kondo gade ni ke do patama lo de kai ne wita su de se pho yitama le kalawa anok sa klu ba chama da le chnok sa klu lo ye pha kalawa di tlo do ba di so si nya lo pwe po da le ka se kho de kwa pu pha kalawa di tlo do ba do di ne so su ka si thi ba la pa idia pho te kalawa ble ba sa tana ke ne pha kalawa de tlo chi ba do pa ikle pho da le aklu tlo ga le pa america di ba na a wake up a kom nya ne me wada jimmy petona jimmy petone patana te le jimmy gechet a wash my face a kop nya me we ye pla jemena ta le pla pa me nya nyu pla pa me phe pe mi ga te che to pla chot pa me na a brush my teeth a kom nya me we ye tu ye me ptu pa me ne nya nyu ptu pa me phe pe mi ba ga te do pla me tu me ni la a comb my hair ye kui ye ko ta le pa kui ko ne de ta le ko chu po ko ba tho pa ka pla ge ta che pho na pa kui ba ko ne ar ke le pa mi na pu ta kwa na mi pa pi pa ti pa ne we kui ko cha la che pho I take a bath a cup nya mi we ye lu ti ta le pa lu ti di I te lu ne na me wada pado pa wada ti le ti bu pu mid me le slow pu do pa ble lu le ti kwana I take a shower ta le take a shower ne a copy me wada ye lu ti di it glu ne na ke wada ti pe lo ne wada da kho mo no we ga khlo la ne ti ne he lo da de ta mu ko chu ti a so sha ja ne la no tlo ble lu le ti bu ba no tlo su se ka ti kwa le ble lu ba na I have breakfast ye o gota o ye o gota o de patana no ha di kwa wada de eat te pa le na I eat breakfast well I have breakfast ha me ta ba ba satna ke ge ta di dor ge na ta le kolwa ne me si kwa na le no o gota o la cheu ta phe le ne tu we at ke le what time do you have breakfast no o gota o le a sek ta phe le at ke tu le o gota o ne tu le have breakfast cha ne na si che ke o di I have breakfast at 7 o'clock. Ye o gota o pe nuinari. I get dressed. A copy me way ye kuto kato. Patanana tele kye tana. I'm leaving home. A copy me way ye hato le he. Ye hato le he ne mata de to ye hato le he keila. Ye chila pe hote ko a check dolana. I go to school. Ye le su jo. I take the bus to school. A copy me way ye le dobe su jo. I meet the teacher. Ye tilo thado jo thera. I learn at school. Ye malo tele jo. Di so ple tilo jo tra wi la di pe malo tele jo la na. I'm leaving school. A copy ye ha tole jo. Ye ha tole jo de ye ke chu hi ye na. I'm arriving home. Je heke tu le hi. De pa ha tham ko le chu de pheke chu hi de pheke tu le hi ye na. I relax on the car. Je o bui le kitchen na phado phako. De po ho ge dot nim la di po bui u sa te sa masala gi bachina u bui sa le kitchen na phado phako ye na. I watch TV.
a copy of me way ye quado TV. Pele po bui uta sector ni na po quado look we TV ni la. I do my homework. Ye ma ye hitama. Pemahitama ni mimi pacopo ni keba ma wiu dali le trahi la o le keba he ki ma wiu le hiti de pa do mimi po sa prati de pa hitama di peba ma la chat se po ya ye. I have dinner. Ye o hata o de pemahi kho ta pitama wiu la di peba o che ke hata o la. I go to bed. Ye kenu la su la mi. I make my bed. A copy of me way ye mamba ye la mi. De pekin la chu pula mi pula di papa ma ba ma le pula mi la. I put on my pajamas. Ye ka tho ye ta mi a se ka na. Ta le kalawa ne we mi ne ka tho chika pha thau de kana. Mi di sa po we pa ka nya di pe mi ha pe mi ku ye de pe mi ku ye la. I'm sleepy. Ye mi la. De pu ge da ta ni la di pa ba mi che khe la ye.